Reede öösel on selge ilm, võib tekkida udu. Õhutemperatuur on 13-15 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ja peamiselt sajuta ilm. Sooja on 20-22 kraadi. Laupäeva öösel pilvisus tiheneb. Pärast keskööd hakkab vihma sadama. Õhutemperatuur on 13-16 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm. Sajab hoovihma ja on äikese võimalus. Õhtupoolikul pilved hõrenevad ja saju võimalus on väike. Sooja on 18-20 kraadi. Pühapäeva öö hakul on taevas selgem ja ilm sajuta. Pärast keskööd pilved tihenevad ja hakkab vihma sadama. Temperatuur on 11-14 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm. Sajab hoovihma ja on äikese oht. Õhusooja on 16-17 kraadi.